Kondisaun eskola EBF Katóliku São Sebastião Osu Keli grave, no la iha edifísiu ba profesór sira. Eskola Ensinu Báziku Filiál Katóliku São Sebastião Osu Keli, Postu Administrativu Vemasse, Munisípiu Baucau, husi primeiru no segundu siklu daudaun ne'e kondisaun grave ona, no la iha edifísiu ba manorin-na'in sira. Koordenadór Eskola Ensinu Báziku Filiál Katóliku São Sebastião, Aleixo Pereira hateten, eskola ne'e governadór Indonézia harii iha tinan 1997, to'o agora governu Timor-Leste seidauk halo reabilitasaun, tanba ne'e iha tempu udan no anin boot, prosesu aprendizajen labele la'o, tanba udan-been tama de'it iha sala aula laran. Sala de aula ne'e ami iha iha sala neen, ne'e duni sala tolu husi pakote referendu nian, Padre Locatelli mak kaer, ne'ebé didin de'it ho bebak agora dodok hotu ona, ami uza sala neen ne'e ba eskola tanba kelas paralelu hotu be, ami eskola parte dadeer loraik. Se eskola hotu dadeer ne'e, labarik sira labele. Koordenadór eskola ne'e husu ba governu Timor-Leste atu halo reabilitasaun eskola no aumenta sala aula, tanba daudaun ne'e sala de aula la sufisiente. Udan boot, ne'e, udan anin boot ne'e sala laran ne'e bokon. Ne'e duni dala ruma, liuliu iha fulan Janeiru, Fevereiru. Fevereiru ne'e udan, ne'e duni dala ruma karteira sira bokon, alunu sira bele para eskola. Entretantu, estudante nonu anu, Rosenio Freitas Boavida hateten, sente triste tebes tanba eskola nia kondisaun atuál aat tebes, hodi difikulta ba prosesu aprendizajen, bainhira iha tempu udan. Ha'u sente triste tanba ami-nia kondisaun eskola ne'e sente grave, no iha buat balu ne'ebé mak aat, ne'e ami husu ba Ministériu Edukasaun atu bele ajuda tan ami-nia eskola. Tanba tempu udan, udan-been tan, ami-nia prosesu aprendizajen la la'o. Totál estudante iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Katóliku Osu Keli hamutuk 342, no totál profesór hamutuk 11 no voluntáriu na'in-haat. Feliciano Venâncio Belo, GMN.